Czyż na Gazety Bałtyckiej specjalnym wywiadzie pani Wiktoria, aktywistka i działaczka na rzecz praw osób niepełnosprawnych. Witam panią Wiktorię. Dziękuję za chęć udzielenia wywiadu naszym czytelnikom. Jak jest pani aktywistką na rzecz praw osób niepełnosprawnych? Jakie według pani są główne problemy osób niepełnosprawnych? Powiem tak, ludzie są niepełnosprawni w dzisiejszych czasach, wegetują, nie żyją. I też mieszkają w Słońsku na bezdomnych osób. Czym jest niepełnosprawność? Naruszenie sprawności w sieciu płodowym. Czym niepełnosprawność różni się ze względu na położenie geograficzne. Po prostu nie wiem, nie myślałam. Czy głównym problemem jest nieczułość ludzi wobec niepełnosprawnych? Brak wiedzy i edukacji według do tego problemu mogę się inaczej. Zbieram podpisy pod ustawą o rencie socjalnej na osób niepełnosprawnych. I bym tak chciała, żeby te osoby niepełnosprawne mogły żyć w godności, żeby miały swoje pieniążki na jedzenie, na ubranie, na buty. Buty 200-500 cudy w tych granicach na osób niepełnosprawnych. Przecież jeszcze musi być osoba niepełnosprawna mieć asystenta, który osoba niepełnosprawna sama płaci, która jest, potrzebujemy tego asystenta. Dlatego potrzebuje wsparcia. Czy według pani są problemy mężczyzn niepełnosprawnych a problemem kobiet? Nie myślałam. Jak myśli pani, dlaczego po 1980 roku elity polityczne nastawiły, że problem osób niepełnosprawnych? Tu można długo tłumaczyć, że osoby po prostu politycy, takie jak Balcerowicz, Mazowiecki, Bilecki, Olszewski, Suchocka, Bablak, Oleksy, Miller, Cimoszewicz, Belka, Marcinkiewicz, Kaczyński, Żydło, Morawiecki. Po prostu zapomnieli o osobach niepełnosprawnych. Oni po prostu nie myśleli. Nas nie ma. Narobili niepełnosprawnych nie wiadomo jak zapałki. A te 289 000 żyją na skraju ubóstwa. Na buty nie mają. Chodzą wczoraj w butach, w spodniach przytartych, za 5 zł, w czuchach. To takie grumby. Ludzie się o chorobie nie bryżą, tylko chcą normalnie godnie żyć, bo już do restauracji jedzenie jeść. Ja się pominam teraz życiem, żyć, nie zdrowiem. To ludzie niepełnosprawni, mam pretensję, że nie zbierają podpisów, ponieważ nie chcą zbierać podpisów pod projekt ustawy o rencie socjalnej, który to podwyższa o 1250 zł, podwyższa rentę do góry. Dlaczego według pani rząd Tadeusza Morawieckiego 1980 zlikwidował wypracowanie zabezpieczeń społecznych osób niepełnosprawnych?
Po prostu został problem pominięty, bo ja z niepełnosprawnością zamiast powinnamy się uczyć jeszcze do szkoły podstawowej, ponadpodstawowej ja musiałem teraz iść nosić obałki przez nieumyślny wypadek uderzyłem w boku matkę. Ja dziecku musiałem pracować nad tym, że ktoś zamienił acka sprzedali, bo tak postąpił z osobami niepełnosprawnymi. Osoba kaleka, zespół Downa, pokrzywiony, pokręcony, to już się nie nadaje i się nie liczy. Może głodować najwięcej, żeby Polacy mieli pełne żołądki, żeby w spodniach chodziły po 200 zł, a jak ktoś jest inaczej wygląda, ma zespół Downa, ma autyzm, ma Aspergera, jest niewidomy, jest głuchoniemy, to już się nie liczy. Ta osoba się już, tych osób nie ma. Albo TBS, albo środowisko na bezdomnych osób. To ja odpowiedziałem na osoby, które doprowadzi do biedy. A załóżmy, że co staje pani premierem, jakby była w czasie praw socjalnych osób niepełnosprawnych. Powiem tak. Łatwiejliwe pytanie. Ta grupa renta socjalna w wysokości 4000, zasiłek pieniężny w wysokości 800 zł, matka ma świadczeń pieniężnych w wysokości 3000. Po śmierci dziecka matka ma wysokość renty 2500. Po to jest podziękowanie za opiekę nad osobą niepełnosprawną. To jest podziękowanie. W dzisiejszych czasach matka ma 600 zł. To może kupić sobie tylko zapałeczkę. A gdzie jeździcie? Podziękujmy rodzicom za opiekę nad osobami niepełnosprawnymi. Podziękujmy, dajmy renty prawdziwe, które sobie na to zapracowały. Dlaczego pełno proeuropejski rząd w zakresie praw socjalnych osób niepełnosprawnych? Mojego przykładu. Powiem, że za rządów Tuska musiałam z domu po prostu opuścić, bo zacząłem trochę szumieć, bo czystość zacząłem mówić. Trzeba posprzątać, chcę żyć w normalnej rodzinie, w schludnej rodzinie. Nie chcę, żeby była brudno. Była policja, był prokurator, założył mi kartę niebieską. To tak siedziały historie za rządów Tuska. A sędzina zamiast powołać psychologa biegłego, żeby był psycholog na sal, nic nie było. Pan prokurator Artur Szymkowski stał jak wilk z pietruszki. Zakaz bliżej, co ja zrobiłam? Że jak chciałam, że parę razy uderzyłem matkę w tłach, za to, że chciała ode mnie kasę i nie pozwoliłam kasy. Przecież dzisiaj żyje taki jak normalny człowiek. Bo nie wiem, jakby się sytuacja podarzyła, jakbym sobie pozwoliła na wiele i więcej.
Czy według Pani polityki rząd brania sytuacji Polski? Bo nie chciał zmienić polityki wobec osób niepełnosprawnych. Bo miał ludzi w dupie, po prostu w 4 literach. Osoby niepełnosprawne są sobie pominięte. Na klasy średniej i politycznej osoby niepełnosprawnych się nie liczy. Nie liczy. W dzisiejszych czasach osoby niepełnosprawne, żeby mieszkać w schroniskach na bezdomnych osób albo w TPS-ach, to jest do miejsca XXI wiek premier europejski, żeby taki cyrka odwalał. Ja bardzo cięta jestem na sądy. Sądu mnie bronią, bo bardzo zostałam skrzywdzona. Bardzo zostałam skrzywdzona, bo żeby się nikt nie wpieprzył, ja bym krótko przyciskła do muru, szwagier musiałby robić, to tak samo i by było jak ty mogę. Dzisiaj matka nie chce, bo za dużo krzywdy zrobiła, a jak nie było bita, powyżej 6 km zrobię, jestem dętka. Taki jest władza pana była Tuska. Nie było prokuratorów, nie było sędziów. Prowincja śledziała pomoc na osób niepełnosprawnych. A jak poprosiłem o to, żeby była rodzina nie chce się sorry. Osoba z porażeniem mózgowym mówi, że chce tylko mediów. Rodzina nie chce się stresować. To już też jest grydę. Nie chcę się wypowiadać na ten temat, ale tu jest grubszy szyk, grubsza mowa. Bo jeżeli tak to by było, to nie ma co to by było z moją rodzinką. Bo jeżeli media by było, to by wszystko. Jak mnie matka biła po kręgosłupie, jak mnie ojciec bił basem klenowym po kręgosłupie, ja drogi mam odebrałem przez rodzinę. Znaczy, Pani polityka, jak Pani PiS i obecnie w zakresie prawa osób nie było tak samo. Nie ma różnicy. Nie ma różnicy. Osoby niepełnosprawne są pominiane. Nie ma świadczeń, nie ma żadnych wsparć na osoby niepełnosprawne. Nie oszukujmy się. Ale osoby niepełnosprawne muszą mieć wsparcie osób drugich asystentów. Muszą mieć pieniądze na asystentów, na buty, na turnusy rehabilitacyjne. Bo my chcemy żyć, my chcemy być samodzielni. Czym Pani zdaniem premier bierze, jeżeli osoby niepełnosprawne w Polsce już lepiej głuchy, bo to nie elektorat jego. Tak, to nie jest elektorat jego. My nigdy go nie poprzemy tego PiS-u, bo on naprawdę bardzo złego zrobił. My musieliśmy protestować. Osoby niepełnosprawne zostały niewysłuchiwane. Czy Pani zdaniem premier wie, jakie błędy popełnił rząd premiera Tuska w zakresie praw osób niepełnosprawnych? To bez różnicy. Oni są tacy sami jak premier Tusk, a premier Kaczyński jak premier Tusk. To jest to samo.
Jak ustawa zmieni sytuację osób niepełnosprawnych, jak ustawa zmieni sytuację osób niepełnosprawnych, że będą godnie żyły, nie będą chodzić w ubraniach po 2, 3, 4 złote, a butach po 50 zł. To jest wstyd na osób niepełnosprawnych. Osoby niepełnosprawne to nie lubią nie osoby bezdomne się chodzą, tak osoba ma być godnie ubrana. Jak pani myśli, że obecny rząd poprze ten projekt? Nie wiem. Nie wiem. Chyba nie. A plany, co zrobimy, do słodka tajemnica. Czy liczy pani na to bardzo pozytywne poparł ten projekt? Nie wiem. Jak pani ocenia stosunek kosztów do osób niepełnosprawnych? Nie chcę się na ten temat wypowiadać. Jaki wpływ według pani ma Kościół katolicki stosunek państwa do osób niepełnosprawnych? Mizerny. Dlaczego Kościół katolicki akcentuje się w domach opieki społecznej osób niepełnosprawnych do narzędzi tych biletów? Poprawnia jest jedna. Osoby niepełnosprawne powinny mieszkać w domach swoich do końca swoich dni. Państwo polskie było stać 500 zł, 13, 14 emeryturę, a zapewnić osobom niepełnosprawnym godnego bytu. Pomocy. Dlaczego rządy po 1900 akcentują, że w domach opieki społecznej niepełnosprawnych musi to narzędzie cywilne? Poprawnia jest, nie wiem, nie umiem odpowiedzieć. Czy mając na uwadze praktykę, czy Polska cywilizowany kraj? Nie. To jest, nie mam zdania, bo jest cywilizowana osób niepełnosprawnych. Jak pani myśli, a co Kaczyński chciałby chodzić o bokserka premiera Tusk, nie mam zdania. Co według pani do sytuacji w polskim społeczeństwie? Powiem tak. Polskie społeczeństwo jest aroganckie, zrozumiałe, wyniosłe, bo nie umie zrozumieć, czym jest zespół Downa, porażenie mózgowe, autyzm. Osoby nie rozumieją właściwie, czy osoba niepełnosprawna ma chodzić za 500 zł w butach, tylko że za 50 zł w butach osoba niepełnosprawna się nie nadaje. Czy uważa się, osoby niepełnosprawne powinny mieć asystencję seksualną? Nie mam zdania. Jak według pani można pomóc osobom niepełnosprawnym w życiu seksualnym? Nie chcę się wypowiadać. Czy chciałaby pani coś dodać? Na ludzie pomoże. Niech ludzie pomoże, zobaczą problem osób niepełnosprawnych, ich życie, ich marzenia, ich radość, smutki. Proszę, podpisuję listy poparcia pod ustawą o renty socjalnej, żeby 289 mogło żyć godnie. Dziękuję za inspiracyjną rozmowę.